Daytan ka. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O Daytan ka. Naimbag nga orasyo amin kagayon, shout out kada kay amin anaaya tamang tartarabay karagiti drama mi, ken kada kayo subscribers dito yung channel tayo. Ket ita, adto iti pakasaritaan anapauluan. Part 4, ang pagbabalik. Dito'y drama tayo. O Daytan ka. Di ka matla maprosesyonaran ba kay? Agkarabagsak ka lang arudan ka pitidaga sa kababalin mo, ituloy mo latta. Ay nabinong, siyak ti tao apulo sa saan na mawanan ni tinamnama. Madipres kay amin ang siyak lati saan. Una kinapos kong tirupa na ita. Sika na ita agkarasubli. Balik ng balik. Ang pagbabalik. Una Daytan ka. Ay, awan biyang timiter ng karasubli ako na manan. Ay nabakay. Gusto ti ko na di ka anakam abay siya. Ngagsing nabalita iti kudel. Katalagamat, napudpudawak ng sika, nadalos ti kudil ka. What? Ay sana na itati kaya't na asawan bakit? Si kakit agkudkudil anwang. Siyak ka na o kat agkudkudil akas iti ukis ti sibuyas anang pes. O Daytan ka. Ay nagsaya at unay ta, nagbakasyon kayo manan, Ma'am Kure. Apay nana, kwarta manan? Ay ikas-lakas Ngamen, kaya't ko abangunan manan tinaapog a drama production ko. Apay, di kay mabain nga agkarasubli? Amo yumot kanyak, madam. I'm always positive, nga ginggakan patay. Anya? Saan dagiti kakastabanan ti pakayaplikaran ti kina-positive? Dagiti lang na imbag. No dakas ti kayak mo ngaytan dudo, negative rajay. Sana kina-positive. Kinapuskul pay rupa ki din aday dyan. Unay Daytan kaka. Last chance ka din, amam. Talaga ngay paypay sukon da ito ang negosyo. Amoy ka din, nana? Oray tang si ti panagrupurupak? Naimbag, ti panagpuspusok. Iso, sige. Ikan ka iti chance. Ngamne, saan manin anagan yung agasawa ti panagan mo iti drama production? No di kat iti mismo anagan ti kumpanyak. Iso ang mapili dagiti alaam at dramatista. Saan man na naragiti agtaltalon, kadagiti mangalap, taado ti trabaho dagijay. Saan mo tadagiti chismosa, kadagiti kinuto ti alaam. Wano dagiti agbubukay, kandad dumapay, asaan anarwam iti panagdramaan iti radyo, kan social media. In briefing ka nana, kat last day ta atalagan. Wan ka di madam, promise. Ang maguray ka? Kasla, alanganan akin ka, anana. Apay ngamin, adi mo kaya tinegosyo bagasan, pakanan, wano, aglako iti bugong. Ay nasa anak asumikat dita. What? Ay, sapay, amamudan ijay lugar may, ijay kabangbantayan, asyakit na laing dramatista, kung sikatak iti social media, kay pasana aglako-lako aki din iti bugong. Di damot ang muti pudno ngay nalakyo. Unay Daytan kaka? Day tapay ti may sa akayat ko ngay katum akababalin mo nana. Ti kinalastog kun kinauyaw mo. Kagurgurat ti kasta. Sige madam, nalaka lang ay katundagitan no kayat kaw. Basta sikat akin bilin ka approve. Automatic day ta madam. Uray tamo lang akaw balbaliw akaw. Diya ako nagtagtagaray tapnawan pa kabasulat. Sapay ako matakasta, para makita nana, ikan ka iti makatawon amang pasaya at iti biyag mo kan negosyo. Diyak kayat amalaukan iti saan anasayaat. Approve ko na manan madam, promise ko na kuma, ayunay Daytan kaka. Romel Barao,
sika man ti mangayab ka dagiti sigod nga kakalaing a dramatista tapno adala ang maiparangkaw kin ni Ma'am Kuray. Apayasyak kat da kayo, mutyakin negosyo, tiday tanante. Awan nga raw ti panagtalekdan kanyak ken adagura da kanyak. Ibagam akayat ko launay ida. Ibagam atalkek ida. Ken ibagam nga apresyar ti kinalaing da. Nga uray saan tumulaang. Ay, madi ante. Pagbalinong dakmut na sa lawasaw. Kaya tante. Nala, makaamukan nga urayan niya ti taktika nga ipakat mo. Ay, adagayang malagip ka. Ibagam, asinublat mo ti drama production tapno maayabang ida. Ay, jak lakit ikayat ang matadaal ti dayaw ko. Iti inuulbod nga arami nante. Niyang kailangan na, tatalkan mo ti tao. Ngamin, saan asalawasaw? Sulangan nante. Ay unay daytan ka ka. At naawan makunkunam kanyak nga asawam. Kinasaritak dagiti indem nagikat at talents. Imbagak ni pagapuran kanyak. So, nayat damat nagsublay. Sa pangasay, di mo pala parang ti kinabwakaw mo manan. Itad mo aming kanakwada aparte, wano akam, kada announcing. Ulita ka, di mo man wakaw ng tisana para ka. Pangbakit ka lang. Ay unay daytan ka ka. Angem saan nga agpaot, akas ka, tadyak may turan. Jak laki di kaya tim maidadawn. What? Rayta ka, ti kunaktisyang. Rayta kina-pride mo, timang dadaal ka, kaniti pamilyam. May raman kami pa just kay. Ibabawit saan ti panakisarita ka iti versatile talents. Ay saan alakay? Nakasaritam nga rod idan. Saan mo nga babawin ti damo as will do da ako. Times 2, ijay sigod as will do da. Nagbabat. Kat no suswelgam laiday ti 3,000. No times daw. Di 6,000 laang. Idin ko tayo ti production ni Milyang kat 20,000 ti sweldo na. Uberam ada dyan. Ikami da tinangat-ngataw ng 20,000. Saan ka ta priso ti agbuk-bukaig laang. Una da tan bakait. Nagdakkel mo ten? Sa ingatok pa'y ako na. Di pa'y kano 20,000 pesos plus ingataw. Di pa'y din 21,000 pesos titid ka. Kanya, sang aribo ti inayon ma. Ay, ikami da ti 30,000 tapno mayat da. Ay manglusduyak ka nagitang ibagbagam lakay. Saanan? Jak kabaulan ti ka sa presyo. Syaklangan at drama kan agannouncer. Makaminusak pay. Unay daytan kaka. Ante, apay nga ni-meet ka ito na Francis kan Mariaw. Mutaleng da nga ron. Di da mo tinasaya. Amangan mo, da kayo ti saan na makaamoy tinasaya, ante. At dapay sayang gusang. Sumaruno ka nung umikat da Lorena kan Conchita. Sino kumangay ti binuteng da? O may ka da amin na ano kaya da? Tapnawan pa ka estresak. Naidaytan ka ka. Anya ngay bakit? Di pinaypayson na Conchita kan Lorena ti mikat. Kat ambom ka day, dakila inti sweldo da ita ijay social media pagdramdramaan da. Ay nalakay, saan na siyak ti klase ti tao ang maintriga kan umapal. Siyak ti apalan da. Anya ngay kumatyapalan dakin ka. Day tarupa, makugang Sika at ikugang Day ta kinabasit mo, kan amin ang asan anaimbag kan ka. Awan na puls ti makita nga apalan dakin ka. Ay nauyaw ka binong ang magpadatalaan. Ay, saan? Pulos nga awan nagpadaan ta. Madama ti, di ba iti yaw, ante, angkal? Manumot nga ti premyo ti mga bak ka na kayaw? Ay, nadaytan kaka. Awan pa nakaabak ko kan ni ante. Nanupuraw ko na nga oray agdadata ng isay. Awan pang pinurap. Awan ti sana maluksaw kinkwana. Amo malagayam?
Baki din ni bati ka pailaan ka, wang magayam kalaban-laban mo apulaos. Ay, maditi agasawa kastante. Baliwan nyo kumanti style nyo kanyang girl. Tapno, ayaw mo nagiti, makakikita ka na kayo. Kontraan na tumunga men. Ikur-kurik kayo langan te, para iti pagimbagan nyo. Ay, sana siya ti ikurik ti tao ta. Lalo nawan ang muna. Ha? Muna daytan ka. Lagalas daytan. Among bakit? Nagsasao ka, kasla di ka matay. Unay daytan kaka. Awan, dayjan negosyo ng titisyang. Sitikmat. Sinangkwansi. Al-alpit. Mas dawa ka. Kuna na may give up nan. Hindi pa lang. Hindi namot may give up. Saan lang, namin pulon nga imbaga na. Ta saan ba takayat ni insan binda da dyan, negosyo ni antay. Agam sokir mag. Dama dayti. Apo ni kwaditali ko da. Mayat mo tay, ayaman na dita. Dita panpansinin, tapno saan nga griri dayta ang ubing. Mamom, ang kana apag tinegosyo na niya, bakit? Di, napayla ka no nabaybayaran dagiti na duma at alins nga mikat. Dayta, ti producer, aw magkwarta na. No saan nga kan ni Ma'am Kuring, akin bagi iti kumpanya. Mas dawa ka. Saan ta na pagsaritaan dito? Abangan no, maamuan na. Kasta. Aka dito ibagbaga unay daytan kaka. Apay ngay, adi yumot itod ti bayad ka, tapno maswildwak mo't adagiti dramatista. Anya aga po nga itod ko? Saan mo tanay play? Uno na'y patangatang dagiti drama nga nararamid yo asinan kwansit. Mano abulang tinaglabas, ajak nangagan dagiti boses, dagiti batido a dramatista. Daytamot boses mo bakbakutan kun boses dagiti kattiliw tinangnangag ko. Tidi mo amuna na, adda para monitor ko. Imbilin ko kadakwada, ano siksikalaang kan dagiti kattiliw ti kadwa magdram-drama? Sandan nga lang, nuno bayadan dagiti drama. Sana siya tiluklukwem na natisyang. Tanamin anon a pinagbigyan ka. Dudwa kayo mutlang gayaman nagdram-drama iti dayjay kattiliw asipsip. Kalpasan na, palabasan nga adu kayo. At dapat binilin ko nga may mangkita unumang buya iti recording nyo. Kat nakita da, adudwa kayo lang iti dayjay alalaki asipsip kan ka. Kabagyang ka di dayjay? Kwa, ma'am, kayat ko nga men, apumig sa ti drama. Kaya't mo matlagay mapumig sa ti drama. Ngam, dagi tayo matkattiliw tinalalam. Kan sika, asaan nga agbalin apulos. Agasang mat ngay dayta apa ng lukom kanyak. Kalpasan na. Sa bali, tipadpadamag mo kadagi ti tattao. Kwa nga men, ma'am, ikanda ko mapay ay ti gundaway ko nga. Tumpaan ka kunam, tatungpaan ka. Napudot ti ulo kiti panangluklukom kanyak na natisyang. Iswa pumanaw ka ni ti sangok. Jack kayat amakitan ti aniniwan mo. Agyaman ka Ta ada pa lang mga boses mo kadagiti may replay. Linuglog mo ti drama, panangloko dayta. Itay pa papanawon kay ti sangok. Flying kikan kan no di ka pala pumanaw. Itay pa'y kumaapumanawag angam sa uka mo't asaaw. Kinawan bain mo't ano panawan kan ngagsasaaw. Ay unay daytan kaka. Nay, nakapasyar ka mandilyaw. Kumusta ako mano kaano at nagsurat man iti drama yaw? Ay, kwa, saan pa'y ta, kwa? Isardeng ko pa'y laan. Pinasardang na kayo kada itiakin ko kay ti radio station ako rebroadcasting. Ay, saan? Isuki di ati mang pilpilit kanyak na ituloy ko latangam jak kayat. Ito na pa'y nga muna aja kidkidaw nga increase. Tapno agsubliak, kadwak, dagiti dramatista. Ay, as agaya. Kat pakaamuandak ang araw no makasubli kaya. Nagsurat ak manay. Agarami dak manan iti drama yaw. Ay, urasan ka pa'y nagsusurat. Awan la amo ko. Mangtaday ti increase. Di na ito ti kidkidawat. Iso di ka pa'y nagsusurat. Ha? Unay daytang kaka. Di pa'y katawan trabaho ka. Patyam tumat. Niyang titi
natisyang sa lawasaw day jay. Kuna naman nagsublimat lang kanuti production na iti Kore Broadcasting. No itad na tikid-kidawan na nga increase. Data, tiwarwaragawag na. Kanukat katawan da tiliklikunan na. Kamuda nga men, ngay nikatan, ti Kore Production. DJ, drama dangan. Diya mo ti title ng DJ, ang drama production na. Ay unay day tangkaka. Namnamahag matlakit din. Ngadan tumanan pagsuratak iti drama. Naikat damad gayam, di pa'y awan pagbiyaga ka. Kuno pride, kan sa lawasaw na niya bakat. Pati dramatista na kuyawan na. Idin to ta iso ka, rumbang nga mauyaw iti adaw. Taadot pa kauyawan na. Unay day tangkaka. Tay ko nada nga rudan. Awan ti agbilang iti agpulaw. Palastog pa mo. Ditan kagayem tinagibulsan ti pakasaritaan ni Natisyang iti drama na pauluan. Part 4, ang pagbabalik. Dito'y drama tayo. Una detan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.